Kanus Emmanuel OC station ahabwa KAMWENGE Pooriisi nagira ngo akakiiko karikureebuza eby'amagara mu State House niko katahire mu nshongezi kandi nabo kwimukiramu bakashanga sora y'irwariro eryatungire eshokonkwire hatari mu byoma. Agaba Charles ne Happy Nelson abatuuze ba Bunyangabo district babaleta okujja okutereza sola eno kakati instead ekifo ky'okutereza bo vandalizing babamu major parts whereby tiyasobora na kukola. Ubwo nagira ngo kucondoza kushangira ngo ebyoma byasore byingi bikibwe cyaresere yaremwa kukora abantu bano balina okuletebwa ku bot daswaki twabakutte era bali mu komera lyaffe. Sola eno bagamba nti parts ezagibibwako bwe twali tunoonyereza gye twakutte bano abavubuka babiri parts ezimu twazi recoveryinze twazisanze nabo era tuzinano nga exhibits. Abakwasurwe bamanyurwe nk'Agaba Charles hamwe na Happy Nelson kandi bona n'abatura ba Bunyangabo. Omuganda makuru Pooriisi mu rurembo rwa Fort Portal bakiriyo nibahiga mukama wa motoka yaresere hakashashamara mu rurembo Fort Portal bwanyuma yo kuteekateekwaho kubera umubomu. Funa umusango ku Lwokuna ogwalimu emmotoka yali egambwa nti erimu bomu naye okunonyezebwa okutandikirwako walaga nti waliwo obubbi bwaliwo waba bakozesa emmoloka eyo okubba omuntu yavaayo nange baamu bus center era tuli mu kunoonyereza. Bwanyuma y'esaabitemu ekihereze kubaho Vincent Westjoli omugambirizi wa Pooriisi abw'ekyanga kya Rensol West nagira ngo bakiriyo nibahiga mukama w'emmotoka egi. Tubabuulira abantu abasinga nti emmotoka tumanyi nannyini waayo era tujja twanoonyereza paka we tutuuse tulina we tutuuse ne tujja kuvayo tubabuulire tunanga tulina we tukutte abantu tujja kuya tubabuulire. Ogwo nagira ngo bamazire kumanya emyanya y'emmotoka egi eizire netamburiramu okurugiirira ahari kamera zaabo z'ahanguuto kandi emyanya egi erimu Fort Portal Town, Kasese, Ntungamo, Mbarara hamwe na Rubirizi. Emmotoka eno twakozesa kamera zaffe ez'ekikugu bazita ez'okukkubo nezitulaga emmotoka eno ruutu gye yakozesa okuva ekasa yayita wano yatuuka wano ng'eyise Kasese nayita Bushenyi, Rubirizi, Mbarara, Ntungamo, Lwampala era tulowooza ffe kwena kututuuse kuba tujjagamba tulina we tutuuse naye tuyinza obutajja ne tubyatula kubanga tukyanoonyereza. Pooriisi eriyo neeyetebeekanisiza kushohoza ebishushani by'abashaija bashatu ababaire nibakoresa emmotoka egi. Gashakwa Anthony Atwine na Jonah Ntusingwire.